Roda! Roda! Këda bɛ lui. Në ruac ëbɛ̈n, në ruac ëbɛ̈n. Akuc Nhialic. Wundɛn në nöm acï rɔt nyiɛɛi. Du 7 ma leec në ruɔk në jäl. Gadi. Acï kë riɛc kɔc bɛ̈i nɔŋ ë? Cï kɔc bɛ̈i nɔŋ ë? Ya. Aŋuɛr kë jam dɔŋ ë. Oh, ayuk ke guɔ liɛr. Hoi, mama. Pim. Wundɛn në nöm acï rɔt nyiɛɛc. Woi, ke mama ramer. Makër Bol Tiaar. Në ruɔk në jäl mɛnh wälën. Në ruɔk jäl bɛ̈n yï akäi ke cɔl 1-0. Kɛ̈ny të kɔm raan cɔl Aguëŋ të cï nɔ̈k. Wïïr akäi ke cɔl 1-0 in favor of Magarkol. Madu welum na. Welum na, Madu. Welum. Në ruɔk tɔ̈ ke miɛt. Makur. Bï a thiac ëbɛ̈n. Bï a thiac ëbɛ̈n. Na dan no. Wën ë kɛc. Rumbek mony wut ake yuiit cɔl Makër Bol Tiaar. Kɔc da luɔi bï lɔ ciɛɛr dɔ dhuk wei Patutunia. Thank you, bï ya wan mɛnh malën. Ï lɔ ku thïn. Luɔi bï lɔ ciɛɛr. Ë yɔŋ a? Luc. Awur nyin. MJ Col Abiar, wïïr akɛc 1-0. Thank you, Ability Marialo. Network an cï nɔm tiiŋ ke cɔl network. MTN luɔi scam acam kɔc wok kuat rɛc network. Ku lok alam paric. Col Ateny Biar, wïïr akɛc 1-0 in favor of Magarkol. Raan cɔl Kɛny de kɔm raan nɔ̈k. Ku adai thank piny na clear luɔi video share. Majöŋ Riaŋ Akɛny ke liu. Alam thiaak ku rou cï kën Sunday aku. Wa yuer alam Junub Sudan. Ka ku ya kak put. Wïïr akɛc ke cɔl 1-0, raan cɔl Kɛny de kɔm raan nɔ̈k wën thɛɛr. Remember, ko da raan cɔl Matuŋ Riääk aca lɛm jadid acï ke tiim. Ka lɛm ke Kɛny Nhial Kuei. Lam 16. 16. Simon Bol Thuc mɛnh wal. Mɛnh wal. Ë cɔl Bravo 2. Abole ba. Bravo 2. Bravo 2. Samuel Makur, thank you, ne clear. Ë Mawut? Oh. Alo? Alo? Kɔc daai alam 12. Ke cɔl alam ake nɔŋ guɔ pol. Wan 2022, wïïr an cɔl, wan Macar jar an cɔl, Adun Loi gor an cɔl, Athol Madit go tim alam ke. Go nak piny alam ariak agut cï köölë. Raan cɔl. Kɔŋ ala, ala, kɔŋ ala, kɔŋ. Raan cɔl Majuk Siko, Majuk Mayor, Majuk Magac. Tim wär alam cï kuen, alam cï juëc na wär, go nak piny ke cɔl Nyaŋ alam ariak agut cï köölë. Raan cɔl Matuŋ riak be tim alam ke. Ke 12. Na bï bï riak, cï ka cï riak, wala cï bï riak. Ke cɔl alam cï dïït ɛn guɔ pol. Wën a cɔl Maŋar. Wën ë Miriir, Stabun Kudual. Matuŋ riak. Jɔŋ a cɔl Maŋar. Oh, yanda a cɔl Maŋar, yode yan. Matuŋ ku jal a raan cɔl Ajak. Matuŋ riak ku Ajak a cɔl Maŋar. Raan cɔl Wät Nyakɔɔt, rɔ kan, rɔ lui ɣɔn tɔŋ en ya. Kadi. Alam 12 ke nɔŋ guɔ pol. Alam 12 ku cï bï mit ye kulu kɔriɔm ka yïn acä muɔ̈th, my brother, bï tuŋ ka alam 11 jal. Aliɛɛr Adamam Koth Kudual. Wun maŋ Koth Col. Thaŋ piny kɔc gï daai kɔc daai. Matuŋ riak. Thɔn alam 12. Alam 12 ke raan thïn. Cï jɔp. Ku abï yök alam de kul. Aluel Magar an cɔl Matuŋ riak loi da puɔth ke cɔl alam ke 12. Aka nɔŋ gup puɔl aka cï ke pa, aka par an cɔl Lual Ɣɔc Maker, Lual Matiɔm Col Lual. Matuŋ riak gadi. Gadi. Matuŋ riak. Rumbek ake wït Simbi. Cï jɔp. Kilo. Alam tök ajël, kërtho. Wun a col Maŋar. Nhialic wä alam tök rït ajël. Kɔc daai thaŋ piny kɔc gï daai. Col Maŋar wën Miriir. Akɔk kï raan ë cɔl Agur. Jɔŋ a col Maŋar. Ajak Eliza Daniel. Thank you, Makir Bol, 1035, lo thïn, lo bï share. Ayaŋ dan ë wan. Raan wiɛ̈r raan alɛm jadid, mit guɔ̈p acït kën nyarac. Jak Eliza ke cɔl Kampala City. Nyan Eliza Daniel. Matuŋ riak. Cï thɔ̈r, cï thɔ̈r, Matuŋ thɔ̈r, Matuŋ thɔ̈r, Matuŋ thɔ̈r, Matuŋ thɔ̈r. Raan guai kɔc calic. Cä raan guai kɔc calic. 1-1. Acä lëu wën thɛɛr. Acä lëu wën thɛɛr ke cɔl alɛm anɔŋ gup puɔl. Alam ye dïït anɔŋ gup puɔl piny nɔm. Wun a col Maŋar. 1-1. Abɔ̈ jɔt. Ani. Alɛm anɔŋ gup puɔl rɛc rɛc. Nalei. Oh. No. But ni alam ye teman. Alo, alam on, to, yïn na wan ma jar athel. Ke gol tema, athel tema alam ke. Gol ayuet. Wan ya kɔt. Go yuet ke alam jadid. Wan, wɛr ma juk siko, ka alam ke jadid. Go be yuet. Alam ke, ran alam. Ai, no, 90% ran guai. Ran cïn alam amin. Wïït akäc ke cɔl 1-1. Ɛn ke we kum. Mën a yic jiëk mën. Kun jac yï cän ya man ba yï je. Ɛn bɔ̈ dïl yï thäny raan. Dul Madɛl lak nɔŋ gup puɔl lak rac. Ku bä nyin walën. Nhialic atɔ̈ yen ke kun jäc. Ajak yï lith ɣɔt pan miŋ kaman. Raan cɔl Rumbek Macar bï lueel ni raan wiɛ̈rken ë raan dït. Go dhuɔ̈k ciɛɛr raan ë wiɛ̈rken bï wïïr raan cɔl Malɔ 50 go kɔc. Ku yen ya kɛ̈ny dï kɔn bɛ̈n bei ku guɛi raan. Ku bɔ̈ Matup ë min thiɔ̈k go nak piny. Wïïr den acath ke cɔl tök ku tök. Geliŋ me geliŋ. 1-1. Acïn Nhialic puɔth raan cɔl Dun Ajuɔŋ Dut Gul Buɔc. Dut Kër Nyaŋ. Dut Gɛrɛniit. Ë näk adït. Bas. Leŋ gɔ̈i aŋoot. Ayaŋ atɔ̈ ke Mali. Ku nɔŋ anyäär ku kuur ku ŋun kuac ayaŋ ë Dut Kër Nyaŋ atɔ̈. Ë wɛ̈t raan kuc guɔ ma ayaŋ. Gul Buɔc. Akeny Macam atɔ̈. Wärɛk acï gɔ̈ɔ̈r ku cɔl lɔ bï dhiɔp bï ciɛ diɛɛl atony nïïm. Ee ka joku tiit ke mi ye deŋ, ku mäth agut alaŋ wä. An arɛ̈ɛ̈r. Kundɛn ke wun kuën wä. Gul Buɔc. Ye ke kuën tök ku rou, ayaŋ atɔ̈ ke Malik. Dut Kaira. Ayaŋ ë Dut Kër Nyaŋ atɔ̈. Ë ke yal Malik wä. Ë wɛ̈t raan kuc guɔ ma ayaŋ. Bishop One, thank you. Luɔi bï de ciɛ̈t bɛ̈n kɔc daai. Ade ne wiɛ̈r bɛ̈n jäl. Kɔc daai ma le raan cɔl Akeny Alɔu. Mɛnh raan cɔl Madin Alɔu, ke kɛ̈c raan cɔl Malɔ 50. Wïïr röt dï kɔc. Na muk ayaŋ ya. Ku Makër. Agɔny Mariar be ku Malɔu agut alak. Ëjënë ajak nɔŋ ënɛk, du puɔt apuɔth ayen piɛth. Muk ayaŋdɛn apuɔth dut agut amuɔɔr. O Deŋ Nyakai. Aɣer yïn kuɔc ca lɔ nhial. Makony Mariar be ku Malɔu agut alak. Ajer ku Many Adol ku Makër. Aguany Marial be ku Malɔu agut alak. Ku Many Awon wa, rir wundɛn, acï diɛt bar. Manyuny gɔŋ yuɔlën. Kënë lip looi. Ke Gul Buɔc. Kër Nyaŋ. Kër Nɛɛt. Ënë kë acuk cɛk kuɛɛr yic. Ayaŋ dak ë Juba. Kë Macam ë. Ë dhaŋ ë moc adït acï magac cï ya bɛ̈ bei. Mariar Buma. Ɣɛn cɔl kɔc dït abï rɛc ku tɔ̈. Ka gut ɣɛn cɔl Dut Kër Nyaŋ, Dut Gul Buɔc. Wën Majöŋ Mac, thank you, na ciël 60. Emmanuel Malöŋ, aye cɔl Madiŋ, Madiŋ ŋiɛn aŋök ëbɛ̈n. Ku ja kɔɔr nɔŋ tëden, aja nɔŋ Madiŋ tɔ̈ Jaruɔŋ. Ku Madiŋ tɔ̈ Wun Thɔ̈u. Number 2, Madiŋ tɔ̈ Wun Thɔ̈u, abɛ akɔ̈k ke cɔl Buna Gɔk Payam, Mandawar County. Ku acɔl rin ŋiɛn aŋök. Malaya ke cieŋ, malaya cɔl Madiŋ. Mɔr Madiŋ ë ku. Col bär kuei ku dual. Ami ko ai tasa ki baba. Ë Col Jɔŋ Nyaŋ. Ajɔŋ. Ajɔŋ dït. Ajɔŋ Nyaŋ. Ajɔk. Deŋ Wal William, thank you so much, luɔk bï share. Thank you, lok thïn. Dun Ajuɔŋ, jal cɔl Ajɔŋ dït. Thank you, piny ë clear kɔc daai, Ajɔŋ dït, jal cɔl Dun Ajuɔŋ. Lok thïn. Wïït akäc ke cɔl 1-1. Aluel raan cɔl Ajɔŋ dït acï ke dik raan cɔl Dun Ajuɔŋ ke cuënde. Gul Buɔc. Ku Ajɔŋ dït. Arakat de deet. Dɔm kuer nyin. Wek tuŋ dut. Ca jɔk thɔ̈r. Ca jɔk thɔ̈r. Jɔk tuŋ lony. Aluak en ke cuënde raan cɔl Dun Ajuɔŋ. Ajɔŋ dït. Gul Buɔc. Diɛɛr acï rɛ̈ɛ̈r tek tek. Acïn mïcïla. Ɛn akor ba baai thööc ca yɔu. Wïït adït kɔc daai kɔc kɔ̈k. Saindɔ ke cɔl Buna Gɔ̈k Payam adït wïït thïn. Guɔl Buɔl nïn ku Buɔl lëŋ thii. Ma bär lɔŋdɔ adït. Network la bɛ̈n today. Network la bɛ̈n ke cɔl mia mia. Wok atɔ̈ raan cɔl Ajɔŋ dït, jal raan cɔl Dun Ajuɔŋ Dut Gul Buɔc. Wïït akäc ke cɔl 1-1. Thank you, piny ë clear. Ajɔŋ dït acï, ë raan cï kɔc Wun Thɔ̈u gam bɛ̈n, aluak en raan töŋ dït ke Dun Ajuɔŋ. Kërë ka Ajɔŋ dït. Ajɔŋ dït na bï ka ke be piath ë kööl abï ja be piŋ. Ajɔŋ dït. Akut bï tueny në ruääi, acï tueny, raan kuany college. Ajɔk. Jiër jiër acï ba mïc la dɛn. Jiër jiër acï ba mïc la dɛn. Akur kur amɛl. Ee Col counter attack. Dangerous attack. Mïth Ajɔŋ Awal ya mïth kɔc be cuɔm ëdɛn lëndɔ. Rɛn cɔl Awal nya Juɔŋ akɔn cɔl Makɛn Mɔr Dur cuɔp pan cɔl Juba. Dun Ajuɔŋ. Nyuɔ̈ɔ̈dït. Luth Nyuur. Ë Col Jindït Makur Abiaar. Awɔc Malɔu. Jindït. Akuɛl bɛ̈n da duɔl bɛ̈n akɔ̈l. Makur. La rɔ̈n nim ɣɛlɛ. Wa akɔ̈l tɔ̈ tï. Aye cɔl apɛn Makur Abiaar. Nyuur Awɔc Malɔu. Ke raan nɔŋ cɔl, ke raan nɔŋ ke cɔl pan Alɛp ëmënda. Jindït. Makur nhial. Makur Abiaar nhial. Jindït. Luth Nyuur. Luth Amir, Cuny Ajuɔŋ, Luth bɛ̈n ku cök piny. Nyuɔ̈dït. Hey, kɔc ku dhuɔ̈m ëlä, hey. Ee 1% bï raan cɔɔl Ajɔŋ, bï raan cɔɔl Ajɔŋdït bï la dhuk medani. 1% bï raan cɔɔl Ajɔŋdït bï la dhuk medani. Woo! Ajɔŋdït bï bɛ̈n. Kër nit. Kër nyaŋ. Cɔɔldun cie dhiɔp. Gul buɔc. Ajɔŋdït wara, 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 wara. Dul nyaŋ ka pup acï jɔk. Ŋiɛc ka dhɛn acïn nyin tök duɔ̈k wet. Maguɔl looi ke cɔl Maguɔl. Circle acï looi ke cɔl Maguɔl. Ciɛɛr ɛn dɔ ben abëc. Gäi Makëdït wït akäc ke cɔl 1-1. Amïth aba tuɔl cï ke cop röt medan. Time. Ajɔŋdït la dam piny guaric. Acïn nɔm guɔl thïn. Ami lɔ ke. Ajɔŋdït. Aluel dun Ajuɔŋ atënë këdɛn. Acïn dï dɔ. Jalot. Jɔŋdït Jalot. Jɔŋdït ku ba riɛr piny tök. Jɔk kuany wei. Ku many yuɔk. Ee cuɔl Corona Bol. Mabur Bol. Manyuɔk. Maŋadït. Rɔm Athiaŋ. Mïrïr ë wundɛn wani Macar dït wä. Macar. Ŋot atiɔp. Ë yï thith piny. Ha mïth cï riɛɛr pan Aliliep. Mïth cï riɛɛr pan Puluk Payam. Mabur Bol, jɔl a cɔl Ramathiaŋ. Makuany Ayen, jɔl a cɔl Wali Macar. Aciëŋ Mayan, jɔl a cɔl Kurula. Ku Akeny Ayi, Aciëŋ Mayan ku Ramathiaŋ. Mayan. Samuel Mai, Samuel Put, sorry. Chairman. Ku ja cath. Thank you, Adwen Malueth, na clear. Mayok. Corona. Genius Mathan Kudwalu pan Kenya. Malec. Jɔl time piny na clear kɔc dai bɛ̈n. Tïn clear ë thany kë piny. Wïïr thiɔ̈u cï thök Aguar Kuɔth Buma abɔ̈ bei ke cɔl Aliliep. Bɔ̈ lɛ̈ŋ dït ku bɔ̈ lɛ̈ŋ thii ku Aliliep. Hɔi lɛ̈n. Thany piny na clear. Wɛ̈ɛ̈r acɔl bɛ̈n agërë ca wathë. Ëmën wal nhial ɔ. Makuic Junior pan ke cɔl Kenya. Thank you, na clear. Majak agut bibi ku Macar alɔ guru. Akɔl. Ee kun Madiŋ jɛn cɔl Akɔl. Thany piny ë kït cɔl kun Madiŋ cïk nyin wei cïn ë be tïŋ. Kun Madiŋ ku Akɔl. Kun Madiŋ an cïn kuɛl ë thar ë mïth Magar. Akɔl gïn cieŋ mala thithic. Rɛn Madiŋ. Wïïr akäc ke cɔl 1-1. Wai tuŋ na cɔl Akɔl. Kun Thɔr. Kun Thɔr. Ber madït ke Marɛl Buma ke yuɛ̈t. Yuɔn Maguel Buk wïïr acath apuɔth baba wïïr atɔ̈ ke cɔl 1-1. Wo ŋic. Wo ŋic yen nɔŋ ye cɔl den cɔl malumat ke cɔl mawimat. Ka bï jɔ tɔ̈ tɔŋ Leliep ku ja kɔc bɔ̈ lik, bɔ̈ lɛ̈ŋ thii ku bɔ̈ lɛ̈ŋ dït. Ka bï wïïr ɣa Leliep, abï wïïr ɣa cɔl Mabor Bol, ka bï wïïr ɣa cɔl Rɔm Athiäŋ Rɔm, ka bï wïïr ɣa cɔl Makuany Ayen. Akɔl. Kun Madiŋ ku Akɔl. Kun Madiŋ ku Akɔl. Tïn clear ŋuɛt kë piny. Akɔl duke. Kun Madiŋ acï piny, wacï Madiŋ nɔm. Kun Madiŋ Kuak. Kun Kuak Kɔn. Ajak agut bibi ku Macar Allegro. Ala agut bibi. Same, same. Diktor. Makur anai saini. Dum dum thok Makur anai ku gɔŋdït. Diktor gɔm apuɔt ku waat cut. Anɔk anɔŋ ilɛu diɛɛr. Atorok ke min ka Junub ku ka kɔc pap ëbɛ̈n. Akol ku Kun. Akol ku Kun, Sakara. Akol ku raan cɔl Kun. Cï yup. Akol. Akol ku raan cɔl Kun. Kun Madiŋ Wakɔl. Lɔ piny. Alɔ Kun thar. Kun Madiŋ ku raan cɔl Akol. Raan cɔl Kun ku Akol. Simon Peter Kilei ku Dual. Kun Madiŋ. Akol ku Kun. Akol ku Kun. Ya kuany ye wei. Cï Kun thɔ̈r. Cï thɔ̈r rou. Acï thɔ̈r rou. Kërɛɛc ke Akol. Kun Madiŋ ku Akol. Cä Akol wok. Cä Akol wok. Kun Madiŋ ku Akol. Tap, cä Akol nɔ̈k. 2-1. Magɛr Akol 2. Madiŋ wun thɔ̈u 1. Yaŋ kɛc ke cɔl 2-1. Ë, wai diɛ yen ŋënë mɛn. Ë, wai diɛ yen ŋënë. Wai diɛ yen ŋënë. Ë, yïn waraga. Yïn waraga nɔ det. Ë 12, 12, ë 15, 15. Ë 10 yen ka ë 10. Ka lɛ̈k, ka thiëc ënë wak cïk lueel. Leŋ gɔɔi Deŋ ajam ke ɣöt, an cɔl Akol Macäär tɔ̈ ju, tɔ̈ wël ëtënë. Aciëŋ Mayan. Jɔu la gua ca yäŋ. Bec awan bec. Ë gut. Ënë tök rëët ku cɔɔr riɛɛr. Ye wa kuma wut kuma yar. Raan cɔl Akeny Mony Nhiany Akeny adhuɔ̈m abï. Mamer Tïr wïc akäc ke cɔl 2-1. Kon Madiŋ raan guac. Keny de Kɔm raan guac. Raan cɔl Matuŋ Nyarɛc guac ë Sain Magar. Bërɔ moi. Ariri tɔŋ. Nhian. Wëi Nhian. Nhian. Wëi Nhian. Cuɔl Mony Nhian ayɛl piny man ke dhïc. Anyi gɔŋ i walen. Nhian. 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 Mony Nhian. Ee kɔc guac ke cɔl 3 pï white. Ee yï guac yï tök. Ee yï guac dol ke diäk tök yic. Akeny Macam, Akeny adhuɔ̈m kuɔn. Ye ke yen ŋaal. Mony Nhian. Ee cɔl Nhian adhuɔ̈m. Ee. Bayan tura, tura gini. Mony Nhian. Luaak Akeny Mony Nhian wën cï wïc ëbɛ̈n bï kën ja thar, mony tuny ja thar nɔn Nhian ëbɛ̈n. Nhian ë ja raan thar ëbɛ̈n wën jɔ döŋ ëtök. Mony Nhian. Akeny adhuɔ̈m. Aiwa. Barwe jale bol. Alian. Alian jaban. Hey. Kuna to. Kenya to. Wela ya jali. Wela liu. Wet kï la yïn Manyaŋ ku Dual. Wït la tueŋ apuɔth wït akäc ke cɔl 2-1 yen Pebo Magarkol. Gäi Makëdït thany piny na ye clear. Ɣɛn cɔl Gäi Deŋ Gäi tën clear thany piny. Cie cïn duɔl dït thany. Ee cïn duɔl ke ca bɛ̈ɛ̈i, ye kuan akuc kë be dɔŋ nɔm akuc anë. Amuk. Akuɔc an, ee käŋ kuc. Abɔ̈ gɛl piny. Amuk. Cïn duɔl ku thɔn Medan ku thɔn Buma. Madul Ajuɔŋ tuɔl thany. Soba Duot, thank you, na clear. Akɔl. Akɔl lɔ̈k in man bï thany. Akɔl ku Madul Ajuɔŋ. Madul Ajuɔŋ ku Akɔlit. Wït ë 2-1. Magar anɔŋ 2. Cɔl Akɔlit. Leŋ gɔ̈ɔ̈r wït abï guɔ thök akɔ̈k aker kak. Ku jɔ kɔc wït bɛ̈n bei. Madul Ajuɔŋ ku jɛn cɔl Akɔlit. Akɔl. Akɔl. Welcome. You are watching live. My brother, you can watch. Akɔl guɔ maran cɔl Mat. Madul Ajuɔŋ jɛn cɔl Akɔl. Akɔl yïn kuac Akɔl koor. Cï cut. Cïn Madul. Kërɛɛc wën Ajuɔŋ. Kërɛɛc Madul Ajuɔŋ. Kërɛɛc Madul Ajuɔŋ. Kërɛɛc mïth baŋ baai. Kërɛɛc mïth Magar. Kërɛɛc mïth Magar. Kërɛɛc Madul Ajuɔŋ. Kërɛɛc kï raan bɛ̈r. Cïn cuɔk. Akɔl. Akɔl. Akɔl ku Madul Ajuɔŋ. Akɔl akur Madul nyuɔp. Dun cï Akɔl atuɔ̈r na kur ben Madul nyuɔp piny. Akɔl. My brother, Ajaŋ Akac, 2-1. Riɛr Buma number 1, ku pande jɔl Yuɔn Jɔk. Ajaŋ, Ajaŋ Magar, ke kɔn wek gɔl. 1 minute. Akɔl ku Madul Ajuɔŋ, Deŋ Acol anai pan Juba. Akɔl ku Madul Ajuɔŋ. Abel kan kë bɛ̈ɛ̈r. Yo. Muny wut. Muny wut. Rumbek Macar Deŋ ku jɔl raan cɔl. Ë jɔl ŋa? Ha? Majuk? Raan kɔc tït ë wun pan acuɔl, raan kɔc tït. Raan kɔc, raan duɔ̈n namba da. Kɔc akï bɛ̈n kedhie. Ayau ku Rumbek. Ë cɔl Ayau Riak. Anɔŋ raan cɔl Ayau, cï raan cɔl Rumbek kan yï duɛɛr, Rumbek ku yï de dhum tɔŋ raan cɔl Ayau ëköölë. Muny wut. Cï look. Cä Ayau look. Cä Ayau Riak look. Ayau Riak. Yau tɔ̈ thɔl thɔlic. Juan wecik. Karac. Karac kak. Tiɛt karac. Tiɛt karac. Kë nɔ̈k. 3-1. Ja jam kɔc wït, kɔc wït. Alandhɛn. Guɔl aŋɔk juke. Ayo wïn raan diɛm agal acuɔth mïth akuwa. Rumbek adït ai. Aroi yï tim roi. Ë din cï Magal acuɔth adï nɔ̈k pan guɔ ler kënë. Guɔl aŋɔk juke. Ë dun cï rɔt thiɔ̈i wei, ke yök yï raan diɛm agal acuɔth. Mïth akuwa, Rumbek adït. Acual Maciëk thaine. Acual. Winy diäär. Acual. Cɔŋ Mayom Jɔk Kudual. Garaŋ Deŋ Gathɛŋ ënë clear. Acual. Aruai. Garaŋ yïn abɛ̈n yït thok. Ayuak. Ayuak. Jada. Jada. Acïn rɔt bɛ bɛ̈n, acïn rɔt bɛ bɛ̈n, wek, acïn rɔt bɛ bɛ̈n. Raan ë yïn ke bɛ̈i. Aa kɔc wiɛ̈t ye kan duur. Bï kɔc lɔ wuŋ yic. Cï woŋ kuɔt tuak abï woŋ nyiëë tuak abï jai yök. No, apuɔr. Manyɛl Macär Magɔt Kudual. Acïn nïn acol wït akäc ke cɔl 3-1. Magara nɔŋ 3. Mɔdiŋ anɔŋ 1. Ayaŋ many lɔ ku ma yak dit. Kɔ̈k thun puɔth be tuɔl. Ayaŋ many lɔ ku ma yak dit. Madol, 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 eh. Kura jana. Agbɔŋ yïn bara ya dɔn thun ba be duɔl. Ënë nɔŋ yuit tɔ̈ Magaar cɔl Gär Madït. Abɔ̈ bei. Majöŋ Maru ke cɔl Yun Mathɔnit. Kɔɔr daai thany piny na clear. Abari memelen. Kɛ̈ny Col. Ayaŋ ë many lɔ ku many yadït. Indaŋ ye bibo. Anarer, wemu pec. Wun köl. Magar. Hey, tɔŋ ma muɔra mer. Jakan thiai ke cɔl Arutha. Arutha kan ja thiëëc medan yic. Ee Bol Makuën wa. Wundɛn ë nɔm. Liwa Mabuta Magar. Pïndhɔ̈ɔ̈ŋ ë ye bï Bor. Wundɛn ë nɔm acïn ariɛɛc. Wun köl. Ee wun ë lɛ̈i atï kɔc ë guɔ liɛr. Thank you, Pinay Clear. Dar, where am Madiŋ akɔn ja daai duɔ̈r, duɔ̈r, duɔ̈r Magar. Akëc guɔ duur. Hey, thiëëc Madiŋ leŋ. Leŋ thiäŋ side Madiŋ. Madiŋ. Leŋ gɔ̈i Magar dït arëët. Madiŋ. Kɔŋ, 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 kai, kai, kai. Wël ŋɔlë. Kɔc dɛ ya kɔc, kɔc kur nïïm. Awaric. Rɛn cam abör ke raan dhum. Adhum tɔ̈ cɔl Gɛr. Akony yïn ë dak. Kɔc daai na yïn bï thïn dun lo yïn tääu piny. Badiap, badiap, lipi thok lipi thok da. Ajaŋ atun, ye cɔl three. Thank you, piny ne clear. Gɛr Madït jɛn an cɔl Mabor. Tik ake thɔr de kɔk. Na bï nyiɛc thöl në thapit. Daai cïn dɔɔr. Ku buŋ ë dï ben ke ke thɔl thïn. Wën Madina Awur. Madina, ya Madina ŋuɛn aduɔnë. O, Madina Agɔth aduɔnë jɔ lo thök. Ŋuɛn Madina. No, anyi ye aruai ke. Wei! Adil, adil, adil nya rawa. Wun kul. Thiaŋ cï liŋ, thiaŋ Sain Magar cï nöm liŋ. Gɛr Madina Agɔth jɛn an cɔl Mabor. I wish bï a draw. Eh? Apath a draw ke me. Do mïth ke apath a draw, apath. Ayin kɔc dhiau. Mabor. Mabor Abiar Garaŋ, Mabor Maca. Mabor Abiar jɛn an cɔl Gɛr Madina Agɔth. Leŋ gɔny na clear thank you piny akɔn wït. Rɛn cɔl Mabor rɛn dhum. Aluaŋ Aya. Aluaŋ Aya rɛn cɔl Gɛr. Ë cɔl Aluaŋ Aya. Gɛr lok. Gɛr lok. Oh, Gɛr wït. Na guai kɔc alec. Cï nɔɔk. 3-2. Duɔ̈ɔ̈r cï rɛn cɔl Gɛr duɔ̈ɔ̈r ŋoŋ rɛn ciɛɛr wei Sain Magar Akuɔc. Madiŋ. Peter Kenya group an Nimule. Heli ya to. 5:36. Ajiëŋ ŋu? Ajiëŋ nïn. Ajiëŋ nïn. Aŋu ŋu? Ajiëŋ nïn. Ajiëŋ nïn. Ane raan wulɔŋ Mathiaŋ Anyar, Maguaŋ Aguto. Maguaŋ Aguto. Ada, Mathiaŋ Anyar. Eŋu ma, cï Maguaŋ wano? Maguaŋ ë döŋ Bor, atɔ̈ tï. Eŋu cïn bɛ̈n? Kë cïn bɛ̈n ayaŋ akë rɔt piŋ. Ayaŋ kë rɔt piŋ. Ayaŋ akë rɔt piŋ, Mathiaŋ Anyar atɔ̈ cuaarë. Ku na wël? Wël Aguto atɔ̈. Acïn raan cuaarë, raan cï bɛ yuit, Maguaŋ nyuc. Maguaŋ, ka gɛ̈r rɔt thiëëk, ka rɔt thiëëk dɔ̈. Jɔk awal ë ja, ka ŋa kuur. Awal nyo? Awal ë nya jɔk. Ali ka. Madiŋ arëët tɔ̈ ye puɔ̈u mit miit acï puɔ̈u acï cï wal sukar. Këden bï keek mit dɛn ë cï yök. Raan ë wïït ëbɛ̈n guɛi raan ke këden bï keek pan cɔl Miŋ Man. Yen ke reason wën ke wun thɔ̈u. Bï raan cɔl Gɛrbi Nyaŋ bï dɛn ke dhiau ke cï looi. Makuany Ayɛn. O aye diɛr odhiɛ ye yööt bei raan thïn cï nɔŋ tuul, Makuany Ayɛn wala ni. Makuany Ayɛn. Duɔi Makir muk alandhɛn cï kɔc riɔ̈ɔ̈c. Acun Ayɛn Ajuɔŋ. Pan Madiŋ Bur. Macam yïn ŋony röör yiɛth ke madan wa. Atɔc min thäden. Mathiaŋ. Mathiaŋ, Mathiaŋ, Mathiaŋ. Mathiaŋ, coc. Mathiaŋ, Mathiaŋ. Oh. Coc, Makuac, ka na muk la. Oh. Wïïr ater arëët ŋade. Athiëc miac, athiëc kiir. Ku duaar na Ajuɔŋ naar thukul, Ajuɔŋ mac macic. Ajuɔŋ ŋa? Macar Juŋ Ruur jɛn acɔl Makuany Ayɛn. Ale liep ja kɔc bɔ̈ lek. Ɣok aa ye der wudhiɛ ye yööt bei ye raan thïn cï nɔŋ tuul. Makuany Ayɛn. Wek tu Makuany Ayɛn. Macar Thɔn. Ee col Thɔn cï nɔŋ tuul. Makuany Ayɛn. Ku Macar. Wun Ayɛn. Thany ke piny na ye clear. Kɔriam gɛl othïn na ye clear. Awɔŋ Buɔl Deŋ Dual. Cï jɔt, na pat. Akur bï jɔt ë yeth. An akur ba baai thou ca yɔu. Ale liep ja kɔc bɔ̈ lek. Bɔ̈ leŋ dït ku bɔ̈ leŋ thii. Macar jɛn cɔl Makuany Ayɛn. Wun Ayɛn ciek. Tuŋ ku tuŋ. Adhana. Makuany ayen. Kërɛc Makuac. Cï puɔ̈l. An bä wo yek. Makuac guiir. So. Wani Machar. Machar. Mërëër ë wundɛn, wani Machar dït wa. Ɣɔc gaŋ wa. Machar. Machar. Hey, pala gudun. Ayaŋ cï kuan. Thank you, na clear kuriɔm. Ana muk ayaŋ cï kuan cä pan nɔŋ cin woŋ. Machar. Mërëër ë wundɛn, wani Machar dït wa. Ɣɔc gaŋ wa, raan cï ye door ke yen ŋeny. Ë baai riääc cï yï Matur, ku muɔc Toor, ku Jaŋ Gäi. Nelly. Tuɔɔu. Aya lu na guk ya yu ke cor an cɔl Wani Machar. Aya lu na guk ran wär cï ran cɔl Rumbek. Cï duɔ̈n nɔ̈k. Wani Machar ku Ayau. Ayau kë rɔt looi ke jɔŋ rɔt thiik. Jär nyai, jär nyai, jär nyai. Lu na gɔk Wani Machar. Ɣok atɔ̈ ke cɔl Woŋ Yiëc. Ca ya thɔ̈r. Aya lu na gɔk Wani Machar. Hey, ke col at game. Aya lu na gɔk Wani Machar. Aya lu na gɔk ke rɔt looi ke ɣet röt thiik, ke rɔt ya cuɔp röt thiik thɛɛr. Lu na gɔk ke rɔt abɛɛt röt thiik nyan. Ya lɔ röt thiik ŋuël. Lu na gɔk Wani Machar. Wani Machar. Wani Machar ku Ayau lu na gɔk. Wani Machar ku jɔl Ayau lu na gɔk. Alë rɔt dëŋ le ku dual. Akɔɔr bä le ku jal liep. Aya lu na gɔk yöŋ nöm tëlëŋ ëköölë. Ee ke col nöm arëu. Ë yuk nöm arëu. Lu na gɔk. Rɔm Mathiaŋ Rɔŋ next. Rɔm Mathiaŋ coronavirus akuany ke cök. Aya lu na gɔk Wani Machar. Wek tuŋ Wani Machar. Luny tuŋic. Aya luŋ tuŋic. Lu na gɔk yök gem rac. Arɔk. Wani Machar akur ba ya moc ya wai Nhialic. 1 minute. Lu na gɔk. Hey. 1 minute. Wani ku Ayau. Ayau ku Wani Machar. Ayau kënë raan cɔl Wani. Ayau. Macar ku Wani. Kɔɔr bï luai ke malai. Draw. Rom Athiäŋ, Rom Maŋadït. Rani. Maŋadït. Wën ë koor, wën ë legend. Rom Athiäŋ Rom. Thɔn Deŋ Jalaŋ. Maŋadït. Rom Athiäŋ. Macï raan cuɔth. Macï raan cuɔth ɣɔt tɔ̈ yuric. Rom Athiäŋ. Acieŋ Mayan jɛ raan cɔl Rom Athiäŋ Rom. Ee cɔl Rom Maŋadït, yen cɔl Acieŋ Mayan. Acieŋ Capa. Wën ë liu aba jam muɔ̈th. Wën ë legend. Wën ë koor. Acieŋ Mayan cïn puɔ̈u rɔm akɔ̈r raan cɔl Maburbul. Mayan! Cieŋ Capa! Mayan! Raan guai akɔ̈lic. Game thukun. Ɣok atɔ̈ ke cɔl 3 yic 49 minutes. 3 49. Rom Athiäŋ wën ë koor. Wën ë liwa. Wën ë Mathiäŋ Rom. Thɔn wën ë Deŋ Jalaŋ. Ku Acieŋ Capa. Acieŋ Mayan. Acieŋ Mayan, Acieŋ Capa. Tɔ̈ woŋ yic. Ɣɛn na nhiar ayaŋ cï kuan ë Capa nɔŋ cïn woŋ. Mïnh kɔ̈k Capa. Woŋ yic ëbɛ̈n ke thukun. Hey! Mayan. Atɔ̈ ke mit puɔ̈u. Rom Maŋadït. Atɔ̈ ke puɔl puɔ̈u. Mayan. Por Peter an cɔl Cuny Ajöŋ acie ke dɔr thiëëk. Cïn muɔny ciëc Manyiël tɔ̈ ke daai ayaŋ ye mïn thiinë. Na cäŋ nɔŋ agɔk atɔ̈ ke cï meth ye cie ɣɔ̈th two time tɔ̈ kɔc Yirol East. Maŋadït. Training. Ku ja Yirol West. Maŋar. Prediction rɔn cɔl bic awan bic jama ke 50-50. Na cɔl ŋɔŋ agɔk yen head coach of Greater Bahr el Ghazal. Ku acï meth ye cï be gam ye kun. Akɔc alɔ training yic. Meth yen ke cɔl Acieŋ Mayan ku Rom Athiäŋ. Acieŋ Capa. Kërɛ ya Rom. Rom thɔɔr. Rom thɔɔr. Rom thɔɔr. Rom Athiäŋ thɔɔr. Kërɛ Rom. Kërɛ Rom. Kërɛ Rom. Maŋadït. Hey! Wën ë liwa. Ŋeeny, ŋeeny. Ŋeeny, ŋeeny, cul miak dur. Ŋeeny, ŋeeny, cul. Ëbɛ̈n, ëbɛ̈n, ëbɛ̈n. Wën Mathiäŋ Rom, ŋeeny, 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 cul miak dur. Rom Mathiäŋ. Cïn duöl dï ja bɛ̈n. Ee cɔl atɛm on target. Ca dït moc go dït go wuɔ̈c. Shukran, William. Deng William. Deng Ali, Lira ye. Ane cɔl Makana to wuti. Mɛr woŋic. Mayan. Guɔ̈p atëgïl acï ric Deŋ man power. Acït guɔ̈p Jimbo, acït mɛn path acï cuak. Maya. Acäŋ Caba dhuk piny namba 3. Rɔm Maŋaar ku jal raan cɔl Acäŋ Caba. Mayan. Rɔm Mathiäŋ Acäŋ Mayan. Wala la, rɔm lok. Rɔm lok. Kërɛɛc rɔm. Cï bɛ wuɔ̈c. Wën Mathiäŋ rɔm. Maŋaardït Acäŋ Caba. Cï kueen. Cï göl kook. Rɔm Mathiäŋ. Ca ciɛk thɔ̈r wa cï göl kook. Col rot gemi. Thukun, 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 thukun. Wei! Tuparar go kuɔth acie ke cɔl. Wït akäc ke cɔl draw. Cïk nɔŋ win. Tuparar go kuɔth before. Wït akäc ke cɔl draw. Amïth cï mïth luel nyan tök. Mayuɔk. Corona. Mabur Bul. Manyuɔk. Corona. Mabur Bul. Manyuɔk. Makuendit. Manyuɔk. Mabur Bul. Coronavirus. Manyuɔk. Ee Dur Makir thɔn ke cɔl Abuyuŋ. Thɔn Abuyuŋ payam. Dun Macam. Dur Makir ku Corona Mabur Bul. Jakë puɔl, jakë puɔl, pälkë. Dun. Ayaŋ kam, wɛ̈t Marial Buma. Ke Duany Gɔ̈k. Buma, 3-2. Cï thok apath? 3-2. 3-2. Ye ke thok cïn thok. Kɔc thiɔ̈k ke wɛ̈t aliliɛl, ku yen a wɛ̈t rɔt apuk yuɛ̈t ke. Kënë yï rɔm Mathiäŋ ke Ka Cieŋ Caba. Ka Cieŋ Mayan. Yak tïŋ kënë, draw. Ɛn cï kuth, ku cï kääc gual aba dɔm. Ku jɔ Cieŋ Mayan jɔ bɛ at piny bɛ̈n ke rɔm. Ku ka cä ke lɛc, dai, ku dai, ku ka yɛn dɛn kan. Thank you. Yen kë luel ɛn yen kë luel kɔc baai. Wït aya nuɔm. Can mi tɔ̈ në miëŋ amat tënë, wok atɔ̈ dɔ̈ɔ̈r. Min kë lek ɛn wek kɔc tɔ̈ piny muk ëbɛ̈n, wok atɔ̈ dɔ̈ɔ̈r yic. Mi tɔ̈ wok dɔ̈ɔ̈r yic, ë buk apuɔl ɣɛlɛ, ku thiai wok, ku ɣɛlɛ nip, ë cïn këde cɔk wok kuɔl. Yen wek kɔc jë, wek kɔc kɔc tuɔɔc rin, wok acak muɔ̈th. Bak abut, ka kööl ke cï wek näk, ku bak abut ke cïn malaria. Cul thok, curen. Ka ya lɛ̈k wek, wek ɛn cul thok. Ke malaria ke cï wek, ke cï wek. Shukran, Baba. Thank you.